Жэпуэгъуэм и пщыкӏутӏым илъэсищэ ирикъуащ адыгэ лъэпкъ газетыр. Абы хуэкӏуэу дриплъэжащ цӏыкӏуи ини зэӏэпах Черкес хэкум къикӏуа тхыдэм. Пцӏащхъуэ щӏэлъэту адыгэш. Жьакуэ къуажэм и псыхъуэм иджыблагъэ щызэхэтащ къэбэрдей шы лъэпкъым и шыгъэджэгу зэхыхьэ ин. Къэпсэлъыкӏэ мытэмэмым къихь псэ гузэвэгъуэр. Нобэ сабий къыкъхэм я къэралыбэ махуэщ. Зыщыдгъэгъуэзащ а узыфэм зэребэным. Фи пщэдджыжь фӏыуэ, студием щылажьэр Мамхэгъ Белэщ. Адыгэ редакцэм гъубжикӏыгъуэхэр къызэӏуех иужьрей махуэхэм я къэхъукъащӏэхэмкӏэ. Тхьэмахуэ кӏуам и къэхъукъащӏэ нэхъыщхьэу щытащ ди хэгъуэгум и ӏэтащхьэ Темрезов Рэшид хэту Къэрэшей-Шэрджэс къэрал телевидением иригъэкӏуэкӏа эфир занщӏэр. Мыпхуэдэ щӏыкӏэм иту хэгъуэгум и цӏыхухэм япсэлъэныр иужьрей зэманым республикэм и унафэщӏхэм куэдрэ къагъэсэбэп, абы фӏагъ нэс къыздихьуи ялъытэр. Къэрэшей-Шэрджэсым и лӏыщхьэм къыхигъэщащ эфир занщӏэхэм деж республикэм щыпсэу цӏыхухэм я гъащӏэ гъэпсыкӏэмрэ абы яӏэ гуныкъуэгъуэхэмрэ нэхъ кууэ къыщӏэгъэща зэрыхъур. Къратыну упщӏэхэм ежьэху абы зыхуигъэзащ эфир занщӏэр езыгъэкӏуэкӏ Казиевэ Светланэ. И упщӏэр ехьэлӏауэ щытащ Транспортымрэ гъуэгу хъызмэтымрэкӏэ министерствэм и тхьэмадэр щӏэуэ зэрытрагъэхьам. Республикэм и ӏэтащхьэм абы хуэгъэзауэ къыхигъэщащ а къудамэр нобэрей зэманым нэхъ щӏэгъэхуэбжьауэ лэжьэн хуейхэм зэращыщыр. Абы къыкӏэлъыкӏуащ хэгъуэгум и цӏыхухэм къабгъэдэкӏа упщӏэхэр. Ахэр хуэгъэзауэ щытащ волонтер зэщӏэхъееныгъэхэм, зауэ операцэ хэхам, къат бжыгъэу зэтет унэхэр гъэхуэбэным, куэншыб идзыпӏэхэм я щытыкӏэм, Архъыз, Домбай зыгъэпсэхупӏэхэм я къызэгъэпэщыкӏэм, мы гъэм щыӏа уэм икъута псэупӏэхэр зэгъэпэщыжыным. Уважаемый Рашид Борисбиевич, у нас в ауле Хабез занимаются три секции по футболу взрослых и детей. Наши команды являются победителями республиканских и всероссийских турниров. Жаль, что нет достойного стадиона. Этот стадион всегда использовался школами для проведения занятий по физической культуре. Также проводились различные соревнования районного и республиканского уровня. Просим вас оказать содействие в восстановлении стадиона в ауле Хабез. Я вас обязательно поддержу и считаю, что на такой большой район, где более 30 тысяч населения, необходимо сделать такое футбольное поле, сооружение. И в том числе обязательно его, если уже делать будем, чтобы сделать его и для легкоатлетов, и для детишек, которые занимаются не только игровыми видами спорта, но и легкой атлетикой и так далее. Обязательно сделаем. Хэгъуэгу лӏыщхьэм и лэжьыгъэм хэтащ республикэм и къалэхэмрэ куейхэмрэ я ӏэтащхьэхэр, кърат упщӏэхэм хуэгъэзауэ ахэм ящӏэн хуейхэри ягъэнаӏуэурэ екӏуэкӏащ. Сыхьэткӏэ екӏуэкӏа эфир занщӏэм къриубыдэу къэӏуа, къатха упщӏэ псоми жэуап яритыну зэман ирикъуакъым, ауэ лӏыщхьэм къыхигъэщащ абы ящыщ дэтхэнэри гулъытэншэу къызэримыгъэнэныр, къыкӏэлъыкӏуэ лэжьэгъуэ махуэхэм къриубыдэу ахэр зэпкърыхыным зэрелэжьынур. Жэпуэгъуэм и пщыкӏутӏым илъэсищэ ирикъуащ адыгэхэм ди лъэпкъ газетыр. Ар минрэ щибгъурэ тӏощӏрэ плӏы гъэм япэ дыдэ дунейм къытехьат Адыгэ псэукӏэ фӏэщыгъэцӏэр иӏэу, ауэ ар зэрытхар хьэрыпыбзэт. Еджэн зылъэкӏри къызыгурыӏуэри зырызыххэти, илъэситху текӏа нэужь, минрэ щибгъурэ тӏощӏрэ бгъум латиныбзэкӏэ къыдэкӏыу щӏедзэр. Минрэ щибгъурэ щэщӏрэ и гъэм урысыбзэм хуагъэкӏуэжри, цӏыхухэр мэтыншыж. Абы лъандэри адыгэ газетым цӏыкӏуи ини зэӏэпахыу еджэ мэхъу. Ещэр Муминат ириплъэжащ лъэпкъ газетым къикӏуа тхыдэ гъуэгум. Тхыдэ дэфтэрхэм ухоплъэжри ахэр щыхьэт тохъуэр адыгэ газетыр областым и деж пашэу зэрыщытам, илъэс гуэрхэм урыс газетри Черкес плъыжьым и къуэдзэу къыдагъэкӏыу зэрекӏуэкӏари абы щыщ зы ӏыхьэщ. Илъэсищэ гъуэгуанэм уриплъэжмэ, умыгъэщӏэгъуэн плъэкӏкъым ди япэрей газетхэр къыдэзыгъэкӏахэм гугъу ехьу ягъэвар. Ар зэгъэпэщыным пэщылъ лэжьыгъэшхуэм къыхыхьэжт редакторхэр зэрамыгъэлажьэр, я лъэ ува къудейуэ щхьэусыгъуэ къагъуэтти ягъэтӏыст е укӏ тралъхьэт. Зэманыр апхуэдэт. Минрэ щибгъурэ тӏощӏрэ плӏырэ гъэм къыщегъэжьауэ минрэ щибгъурэ пщӏищрэ ирэ гъэм нэгъунэ редакторихым я щхьэр адыгэ газетым хуагъэтӏылъащ. Лӏыщӏыгъуэ гъащӏэм къриубыдэу газетым бжыгъэрэ и фӏэщыгъэцӏэр ихъуэжащ, Адыгэ псэукӏэ, Черкес плъыжь, Черкес пэж, Ленин нур жэуэ къекӏуэкӏыурэ, иужьрейуэ Черкес хэкум хуэкӏуэжащ. Илъэсищэм дэбакъуэкӏэрэ лъэпкъ газетым зэрихъуэкӏащ редактор нэхъыщхьэу тӏощӏрэ плӏырэ, дэтхэнэ зыри лъэпкъым и къуэ нэхъыфӏхэм ящыщу, гу зэӏухакӏэ абы и зыужьыныгъэм хуэлажьэу. Псом нэхърэ нэхъ гугъур ипэрейуэ ущытынырати, ар лъысащ япэ дыдэу щӏэныгъэ зэзыгъэгъуэтахэм ящыщ, мыдрисэр къиухыу Бытырбыху и ухуэныгъэ академиери зыпэщӏэкӏыу диплом иӏэу къэзыгъэзэжа Ботэщей къуажэм щыщ Ботэщ Ибрагим. Ар хъуащ Адыгэ псэукӏэ япэрей адыгэ газетым и япэ редактор. Абы къыкӏэлъыкӏуэу газетым и редактор къалэныр псэемыблэжу яхьащ щӏэныгъэкӏи цӏыхугъэкӏи зэщӏэузэда лӏы бланэхэм, дэтхэнэ зыми пщӏэрэ щӏыхьрэ хуэфащэу. 13プ гъэр гъэщӏэгъуэн дыдэу тхыдэм къыхощыж. Абы щыгъуэм газетым щылажьэхэт редактору бгъэув хъуну журналист лъэщхэр, арами Поволжьем къикӏа, урыс лъэпкъым къыхэкӏа щӏалэ цӏыкӏур, Мищенкэ Иван, ар куэдым зэращӏэр адыгэ унагъуэм щапӏа Къардэн Хьэсанэущ, лъэпкъ газетым и редактору трагъэхьащ. Гъэхэр блэкӏри, абы и лъэужьым ирикӏуащ и щӏалэри, Къардэн Мухьэмэд адыгэ газетым редактору 1305 гъэм къыщегъэжьауэ 1394 гъэм нэс щылэжьащ. Гъащӏэм и сыт хуэдэ лъэныкъуэри пэжагъ хэлъу цӏыхухэм нахьэсу я гъащӏэр газетым щрахьэкӏащ нэрыбгэ пщӏы бжыгъэм, ахэм яхэтащ гуеигъэм папщӏэ медалищри зи ӏэрылъхьэу Хэку зауэшхуэм къыхэкӏыжа Мамхэгъ Жыхьэбэн, абы къыпэкӏуэт Совет Союзым и Лӏыхъужьыцӏэр. Ауэ илъэс щэ ныкъуэкӏэ газетым щылэжьа Жыхьэбэн а медалхэр иӏэу зэи къыхигъэщакъым, иужькӏэ архивхэм абы щыхьэт техъуэ тхылъхэр къыщагъуэтыжри наӏуэ хъуауэ аращ. И гъащӏэм щыщу илъэс 92 газетым иритащ Къэрэшей-Шэрджэсым щӏыхь зиӏэ и журналист Даур Жэхьфэр, мэкъумэш къудамэм щигъэтӏылъа гуащӏэм къыдэкӏуэу абы лэжьыгъэшхуэ иригъэкӏуэкӏащ лъэпкъ журналистикэм и лъабжьэр зыгъэбыдахэм я тхыдэ гъуэгур къэтӏэщӏыжынымкӏэ. Черкес хэкур илъэсищэ хъуащ икӏи илъэс 202 ирикъуащ Къэбэрдеймрэ Адыгеймрэ щӏыгъуу ягъэхьэзыр газет зэгуэтхэр къызэрыдагъэкӏрэ. Нобэ Черкес хэкум и пашэщ Къэрэшей-Шэрджэсым щӏыхь зиӏэ журналист Абидокъуэ Люсанэ. Ар газетым и япэрей бзылъхугъэ редакторщ. Абы и нэӏэм щӏэт гупым зэфӏихащ газетым и илъэсищэм ехъулӏэ лэжьыгъэшхуэхэр. Хьэзыр хъуащ лъэпкъ журналистикэм и лӏыщӏыгъуэ гъащӏэ тхылъыр. Дунейм къытехьахэщ лъэпкъым и цӏыхушхуэхэм теухуа къыдэкӏыгъуитхур, зэхашащ ӏэпэтоп турнирыр, газетым и щӏыхькӏэ хасэну къапэщытщ жыгищэ, уеблэмэ газетым и лэжьакӏуэ Аслъэныкъуэ Мадинэ ӏуащхьэмахуэ зэрыдэкӏари Черкес хэкум и лӏыщӏыгъуэ гъащӏэм теухуауэ щытащ. Зэгуэрым пщӏы бжыгъэ нэхъ мыхъуу къежьа лъэпкъ газетыр нобэ минищым щӏигъуу къыдокӏ. Зэпсэлъэныгъэхэр цӏыхухэм я дежкӏэ насыпщ, ауэ языныкъуэхэм ар псэкӏэ къохьэлъэкӏ, гузэвэгъуэм хедзэ. Здэпсалъэм зэфӏэнэ, къэкъкӏэ дызэджэ узыфэр зиӏэхэр хуабжьу гугъу йохь цӏыху узыншэхэм ядэгъуэгурыкӏуэн. Нобэ сабий къэкъхэм я къэралыбэ махуэщ. Дауэ ебэныпхъэ а псэлъэкӏэ мытэмэмым? Ар къыщытцӏыхуащ логопед егъэджакӏуэм и деж. ӏэщӏагъэлӏхэм къызэрыщӏагъэщамкӏэ, зэрыдунейуэ щыпсэухэм я процентитхур къэкъ узыфэм пэщӏохуэ. Абы и хьэлъагъыр зэхуэдэкъым икӏи цӏыхухэри зэхуэмыдэу бгъэдохьэ. Языныкъуэхэр гузэвэгъуэм хохуэри цӏыкӏу щӏыкӏэ еӏэзэн щӏадзэ, сыту жыпӏэмэ ар психологическэ щытыкӏэм къыдокӏуэ, хэбгъэужьыхьи хъунукъым. Абы еӏэзэ логопедхэр сабий ӏыгъыпӏэхэми жыджэру щытолажьэхэ. Змея ползет. Капает дождик. Кап, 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 кап. Сабийр илъэсищ зэрыхъум хуэдэу ядэлэжьэн щӏызодзэ. Япэрауэ, занятием общэу садолажьэри, сабий уже сэ къыстеухуауэ зи хьэрыф тэрэзу згъэувыжын, къыкъыу псалъэхэр тэрэзу згъэтэрэзыжын сабийхэр къыхызохри, сэ си группэ, логопедическая группэм хызотхэри ядэлэжьэн щӏызодзэ. Ахэм сэ зэрыдэлажьэр аращ. Я бзэгу цӏыкӏухэр, я бзэгу цӏыкӏухэр кӏэрыщӏамэ соплъ, кӏэрыщӏамэ я нэм жызоӏэ, хирургым обращаться ищӏу кӏэрыщӏар дахэ цӏыкӏуу къыкӏэрахыну. Иужьырауэ кӏэрымыщӏауэ щыту, ну, зы псалъ, зы хьэрыф закъуэ хужымыӏэу щытмэ, а хьэрыфыр и бзэгу цӏыкӏур ватная палочка, зубная щетка, ахэмкӏэ массаж тӏэкӏу сыщӏурэ зэрызгъэувыжыным сыпылъщ, ди бзэгу цӏыкӏухэр дгъэлажьэр сытми. Къэщтауэ къищтэнкӏи хъунщ къыкъыр, врожденну иӏэнкӏи хъунщ. Ар пычыгъуитӏ, ну, тӏууэ щытщи, врожденнэм нэхъ нэхъ хьэлъэу къызолъытэ сэ ар тэрэз, ну, пщӏыжын щхьэкӏэ. Ауэ сабий къэщтар къыкъ хъуа иужькӏэ ари догъэтэрэзыжыф. Пкъыкъ узыфэр зиӏэхэм я процент ищӏыр узыншэ мэхъуж, статистикэм къызэригъэлъагъуэмкӏэ. Уеблэмэ ахэр цӏыху цӏэрыӏуэ щӏэныгъэлӏышхуэ щыхъуи щыӏэщ. Сыту жыпӏэмэ акъылымрэ щӏэныгъэмрэ зыкӏи епхакъым. Логопедым цӏыкӏу щӏыкӏэ ядэлэжьэн щӏидзэмэ, пӏалъэ зэхуэмыдэхэм къриубыдэу къэпсэлъыкӏэр шэщӏа ещӏыжыф. Сэ си группэм сабий тӏощӏрэ щырэ сиӏэу садэлажьэ. А сабий тӏощӏрэ щырэм аргуэру подгруппу сщӏыжауэ щхьэхуэу сыздэлэжьа сабии сиӏэщ нэхъ хьэлъу, нэхъ сложну, ну нэхъ углублену уздэлэжьэн. Подгрупповойуэ щырыщ, плӏырыплӏ, хырыхуи сиӏэщ. А сабийхэм езыхэм зэхуэдэ, ну, зы произношение тыншу жызымыӏэ зэхуэдэхэр гуп-гуп сощӏыжри, ядэлэжьэн щӏызодзэ. Сэ сыздэлажьэ садикым сабий къыкъыр сиӏэкъым. Сэ сабий сиӏэхэр псалъэр тыншу къыжьэдэмыкӏыу хъу сабийра, зи хьэрыф тыншу къыжьэдэкӏ, къыжьэдэмыкӏ сабийхэра сэ сыздэлажьэр. Сабийр еджапӏэм кӏуэн щхьэкӏэ хьэрыфу хъуар тыншу, ну, тыншу къыжьэдэкӏыу щытын хуейщ. Арщхьэкӏэ сабийми елъыта. Сэ, сэ, сэ сабийм тыншу сиӏэщ хьэрыфхэр зэуэ къыжьэдэкӏыу, уэршыуэ псалъэу школым зэрыкӏуэри, ну, щӏэх къиубыду сабийм, сабийми елъыта. Сабии сиӏэщ тыншу хьэрыф определеннэ гуэрэ иджыри до конца схуэмыгъэувауэ щыщӏэкӏи щыӏэщ ахуэдэуи. Макъхэм я ӏукӏэр и нэхъыпӏэм пэщӏэдзэ классхэм зэтегъэпсыхьыжа мэхъу. Логопедым зэрыжиӏэу, сытри и чэзум убгъэдыхьэмэ, узыншагъэм и жыпхъэм ибгъэувэжыфынущ. Абы папщӏэ илъэсищ-тху хъу сабийхэм я псэлъэкӏэм зэуэ гу лъытапхъэщ. Макъ къэс, псалъэ къэс я зэкӏэлъыхьыкӏэм набдзэгубдзаплъэу адэ-анэхэр щӏэдэӏупхъэщ. Мамхэгъ Беллэ, Аракелян Михак, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Жьакуэ и ӏэхэлъахэм мы махуэхэм щызэхэтащ шыгъэджэгу зэпеуэшхуэ. Шыр фӏыуэ зылъагъу ди лъэпкъэгъухэм иджыри зэ къапщытащ адыгэлӏымрэ адыгэшымрэ я шыфэлӏыфэр. Гуфӏэгъуэ зэхыхьэр зэрекӏуэкӏам теухуащ Къардэн Заремэ игъэхьэзыра теплъэгъуэр. Адыгэшым ехьэлӏа зэхыхьэ къэс хабзэ зэрыхъуауэ шагъдий уэрэдыр къыщоуэ, адыгэгур игъапхъэу къыхуэпэж и шым ещхьу и лъэр щӏигъэлъэту. Жьакуэ къуажэ дэлъэдапӏэм хуэзанщӏэ псыхъуэм щиӏэ тафэр шыжапӏэм хуаузэдащи, къуажэри жылэри къокӏуалӏэ, зэхыхьэ щӏагъуэм псори щогуфӏыкӏ. Илъэс куэд хъуауэ мыпхуэдэ ӏуэху псыхъуэм щекӏуэкӏыжакъым. Иджы мыр къызэзыгъэпэщахэм, зигу къэкӏахэм, зэфӏэзгъэкӏахэм фӏыщӏэшхуэ яхудощӏ. Хуабжьу, хуабжьу ӏуэху дахэу ущыгуфӏыкӏыну апхуэдэ ӏуэхущ. Щитхурэ щэныкъуэрэ, мис абы нэсу я къару хэлъхэщ, зэхыхьауэ, зэхыхьэр ящӏауэ, хуабжьу, хуабжьу гъэщӏэгъуэну зэхыхьахэр. Адыгэшым и лъэкӏыныгъэр куэд щӏащ, зэрагъэунэхурэ зыхунэси и къарум къихьи и къэжэкӏи щӏы хъурейм щыцӏэрыӏуэщ, и цӏэр шым пщӏэ хуэзыщӏ дэтхэнэми ещӏэри. Лэгъупӏэмпӏэ пэрытхэр йогугъу адыгэ шхыныгъуэхэм, нэхъыжь ӏыхьэхэр жьантӏэдэсхэм хуагъэфэщэн папщӏэ. Ди адэшхуэм и лъэужьыр тхуурам, ди адэшхуэм шы зрихуэу щыта, мыдэкӏэ дэ дигъэшэсми, дыкъригъэпсыхми, шы шыфэлӏыфэкӏэ зэкӏужрэ шыгъэлӏыгъэкӏэ зытехуэ шэрджэс шууей щытын хуейщ, жиӏащи, ди шыныбэпхыр щӏэкъузауэ мы щӏэблэ цӏыкӏухэр зэрыдгъэшэсыр, ӏэщэкӏи, фащэкӏи, ӏэпслъэпскӏи зыщӏэузэдарэ шыныбэпхыр дымыгъэлалэу илъэсибл хъуауэ дыкъыдокӏуэкӏ. Микъыхьрэ тизэхэхьан тилъэпкъы зэу лъыдгъэкӏотэнэу ары зыуж титыр. Нахь тызэхахьэм къэс нахь тыкъызэгурыӏуэт ыкӏи нахь зэдедгъэштэт ыкӏи тишэнхэри тихабзэхэри зэу тшӏыжьынэу. Тизэхахьэхэр кӏалэхэри мары тадэжькӏэ къеблагъэх, тишэнджэгухэм къыдэуджых, къыдэчэфых. Тэри апхуэдэ къабзэу хъяркӏэ дыкъеблагъэ, тыкъыдэчэфыт, тыкъыдэуджыт, къызэдедгъэштэт. Зэпеуэ зэрихабзэу командэхэр гуэшауэ щхьэж хузэфӏэкӏ къагъэлъагъуэти, Тэхъутэмыкъуей къикӏа Шагъдий командэм зэӏэпах кубокыр ихьащ. Алъэсчэрей къэбэрдей командэхэми зыкъыкӏэрагъэхуакъым, мыбдеж зэрыжаӏэу, ныбжьэгъугъэр. къуэшыгъэр ипэ ищащ. Гуэгуш Ашэмэз щӏалэщӏэм и жыӏауэ, ди дахэр здэдгъэлъагъуэ зэхыхьэр диӏэщи, абы псори дыщогуфӏыкӏ. Ирепсэу адыгэшыр сыт щыгъуи пцӏащхъуэщӏэлъэту, и лъэр щӏэлъэту. Лъэпкъым хуэгъэза ӏуэхугъуэхэр куэду щокӏуэкӏ ди хэгъуэгум. Апхуэдэу Али-Бэрдыкъуэ дэт езанэ еджапӏэм мы махуэхэм пэщӏэдзэ классхэм щатащ анэдэлъхубзэ дерс зэӏуха. Ар зыхуэгъэнэӏуауэ щытамрэ цӏыкӏухэм я щӏэныгъэр къызэрагъэлъагъуэмрэ теухуауэ феплъ адэкӏэ. Адыгэбзэр гъэбзэрэбзэным и купщӏэ нэхъыщхьэр здагъэбыдэр еджапӏэр зэрыарар зыхэзыщӏэ егъэджакӏуэхэм мыбдеж щыӏэ купсэм зэпымычу щрагъэкӏуэкӏ дерсхэм ящыщу, ноби тоӏэбэж лъэпкъым и псэм и бзэм. Еджакӏуэ цӏыкӏухэр адыгэ фащэкӏэ хуэпахэщ зэӏущӏэр лъэпкъ ӏуэхум зэрыхуэгъэзар кърипщӏэу. Абыхэм я классщӏыб лэжьэкӏэм кӏэлъыплъыну къекӏуэлӏащ еджапӏэ унафэщӏри, егъэджакӏуэхэри, адэ-анэхэри. Мыхэр кӏэлъоплъ ныбжьыщӏэ цӏыкӏухэм адыгэбзэр зэрагъэбзэрабзэм икӏи дэтхэнэми фӏыщӏэ ещӏ къэрал программэхэри еджапӏэхэм я жыджэрагъри зэхэту ӏэмал зэхуэмыдэхэр бзэ гъэлэжьэным къызэрыхуагъуэтым, ар зэрагъэлажьэм. Пэщӏэдзэ классыр хиубыду, абы адэкӏэ адрей классхэри пытщэжу программэ хъарзынэ зэхэдгъэува. Ар я пащхьэ республикэм итлъхьэри, одобрить къытхуащӏа, зэредгъэкӏуэкӏын хуеймкӏэ иджы мис сентябрым щыщӏэддзауэ мы лэжьыгъэр пытщэжауэ бзэ хъумэным дытолэжьыхьыр. Дэ дыхуейщ ди сабийхэм бзэр яӏурылъыну, бзэр убгъуауэ яджыну. Цӏыкӏухэм я лъэпкъ хабзэхэр, щӏэнхабзэр, тхыдэр зэрагъэщӏэным хуэгъэпса дэтхэнэри зыщӏашэ. Щӏэныгъэм къыдэкӏуэу сытри абы я пащхьэ иралъхьэ. Балигъхэр зэрыубыдауэ щӏэблэ узыншэ къэгъэтэджыным толажьэри, дерсри зэгъэуӏуарэ жыпхъэ тэмэмым къигъэжыкӏауэ гъэхьэзыращ. Усэ уэрэдхэм къыдэкӏуэуи, цӏыкӏухэм псынщӏэрыпсалъэхэри кърагъэлъэлъ, псалъэжьхэр, къуажэхьхэр къыжаӏэ, псысэхэм къытещӏыкӏа теплъэгъуэ кӏэщӏхэмкӏи.